Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tan-tarètan hadirin, otamaèpon para habaib, para kiai, kaulâ molja'aghi, kaulâ cintai. Hadirin kumpul kita neng è acara haul Kiai Haji Muhammad Anwar. Moghâ-moghâ jhâ' bânnya' berkatana Allah Subhanahu wa Ta'ala. È man-ka'emman bâdâ ghi haul, è man-ka'emman èbâdâ ghi haul sè khusus sekaligus jhughân èhadiahaghi dâ' ka sadhâjâ para shalihin, para ulama, para auliya, para syuhada, para syuhada. Sanèka jhughân orèng mon aziarah dâ' ka sèttong tempat sè èziarahi sekaligus Fatihah bân sapadâna pamaosan-pamaosan ayat jhughân èkhususaghi dâ' ka para auliya-auliya laènnèpon, para ulama-ulama, para syuhada, orèng-orèng Allah. Ibarat samangkèn haula Kiai Haji Muhammad Anwar sekaligus nèka tahlil bân sapadâna jhughân untuk para auliya-auliya, ulama shalihin, para syuhada. Karena essèna an'amta 'alaihim ghânèka para nabiyyin, siddiqin, syuhada, shalihin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. An'amta 'alaihim para nabi, para nabiyyin, para siddiqin, orèng-orèng sè ongghuwân ka Pangèran, orèng sè bhendher ongghuwân ka Pangèran. Lahir batin ongghuwân ka Pangèran. Para syuhada, orèng-orèng sè syuhud imanna dâ' ka Allah. Nah, karena ongghuwi Pangèran, nah, kan. Dhâddhi, jhâ' tekka' nyamana alako, tapè sè ètongghuwi Pangèran, niyatanna bân tojjhuwânna sè ètongghuwi Allah. Orèng-orèng sè syuhud imanna ka Allah. Saghuli nengnga jhughân lakona, napa mon sè lakona tekka' bentukna harta, tapè tojjhuwânna Allah, nongghuwi Pangèran. Wassalihin, bân orèng-orèng sè saleh. Ini essèna an'amta 'alaihim. Orèng sè saleh nèka tello'. Orèng sè saleh mon la abânnya'an tello', ghânèka nyamana orèng sè saleh. Sè partama, abâ'na karna Allah, alakona apa-apa karna Allah. Ghânèka sè sampè' è adâ'. Bânnè abâ'na bâdâ è adâ'. Bânnè parasaanna abâ'na bâdâ è adâ'. Bânnè pèkkèranna abâ'na è adâ'. Bânnè kapènterranna abâ'na è adâ'. Bânnè pangkatta abâ'na sè èsabâ' è adâ', tapè Allah. Karena Allah. Bânnè kasaktèyanna abâ'na sabâ' è adâ', bânnè kadhâjâna abâ'na sè sabâ' è adâ', bânnè jâ' Allah. Karena Allah, napa apa? Karena Allah sabâ' è adâ'. Dua, sajhâlân bân tuntunanna Rasulullah. Ta' nyimpang, sajhâlân. Ta' nyimpang dâri imma wasiyatta, imma lalampana, imma tèngkana, imma pessen-pessenna bân sapadâna, imma anjuran-anjuran. Ta' nyimpang dâri nèka. Karena Allah, tapè nyimpang, ta' paju ka Pangèran. Nyimpang dâri tuntunanna Nabbhi, ta' paju ka Pangèran. Karena Allah, sajhâlân bân tuntunanna Rasulullah. Ta' nyimpang. Karena Allah, sajhâlân bân tuntunan, tapè amodhorotaghi. Nèka jhughân ta' nyamè amal soleh. Ta' nyamè amal soleh. Karena Allah, sajhâlân, kèng nyimpang. Kèng ta' manfaatè. Ta' nyimpang, kèng ta' manfaatè. Amodhorotaghi. Nèka ta' nyamè amal soleh. Karena tuntunan Kanjeng Nabi nèka, mon neng è ka'anja, tuntunan nèka kodhu sè èpakè. Mon ka daerah ka'anja, kodhu tuntunan nèka sè èpakè. Mon kaangghuy na'-kana' kènè', kodhu nèka sè èpakè. Mon kaangghuy rèng seppo, kodhu nèka sè èpakè. Dhâddhi bâdâ angghuyanna. Angghuyanna. Tuntunanna Kanjeng Nabi. Nah, tuntunan Kanjeng Nabi. Iyâ, tapè jârèya kaangghuy na'-kana' kènè'. Bânnè kaangghuy rèng seppo. Ada tuntunan Kanjeng Nabi, iyâ, tapè jârèya kaangghuy rèng seppo. Bânnè kaangghuy na'-kana' kènè'. Bâdâ pas, bâdâ okoranna, ya. Ada tuntunan Kanjeng Nabi, iyâ, jârèya kodhu kaangghuy rèng lakè'. Ada tuntunan Kanjeng Nabi, iyâ, tapè kaangghuy rèng binè'. Bâdâ kan. Makana ta' abahayaghi, tapè amanfaatè. Karena Allah, sajhâlân bân tuntunan, amanfaatè, ta' amodhorotaghi. Ghânèka nyamana amal soleh. Sallallahu ala Muhammad. Lah, mon orèng bânnya' kalakowanna ghânèka, setiap harina selalu nga' ghânèka, ghânèka nyamana orèng soleh, Mas. Selalu ghânèka, karena Allah, ya. Mon ta' karena Allah, ta' nyamana orèng soleh. Sajhâlân bân Nabbhi, amanfaataghi, kèng tadâ' karena Allah. Sedekah misalnya, berjuang, napa pon nolong orèng. Ta' karena Allah, kèng karena apa? Karena ta' nyamana amal soleh. Kodhu tello' nèka campur. Bâdâ kabbhi tadi nèka amal karena Allah, nah, bâdâ. Sajhâlân bân tuntunan, ta' nyimpang nèka, nah, bâdâ. Amanfaataghi, ta' amodhorotaghi. Èngghi. Ini nyamana orèng soleh. Jadi, essèna an'amta 'alaihim, nabiyyin, siddiqin, syuhada, salihin. Ini sambungan. Orèng soleh ini ka kelas-kelas, atingkat-tingkat, kelas-kelas. Puncakna orèng soleh, Kanjeng Nabi Muhammad. Padâ bân orèng sè syuhada, puncakna syuhada Kanjeng Nabi Muhammad. Orèng sè syuhud imanna. Sanèka jhughân siddiqin, puncakna siddiqin Kanjeng Nabi Muhammad. Sanèka jhughân nabi, puncakna nabi Kanjeng Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyidil anbiya wal mursalin. Puncakna sadhâjâ. Lho, ghânèka orèng sè ontong. Ghânèka orèng sè ontong. Orèng sè bhâjjhâ, orèng sè ontong. Bâdâ orèng nèka negghu' dhunnya, dhunnya tegghu' kabbhi. Kakowasan tegghu' kabbhi. Dhunnya tegghu' kabbhi nèka, tegghu' kabbhi, misalnya. Tapè tadâ' artèna, karena akhèrra palang abâ'na, dâpa' ka kobhurân, dâpa' ka akhèrat palang. Tadâ' artèna soghi. Tadâ' artèna pangkat. Tadâ' artèna saktè. Tadâ' artèna saktè. Tadâ' artèna wibawa. Tadâ' artèna andi' pengaruh. Tadâ' artèna panèka andi' pangkat. Mon akhèr dhâddhi orèng calaka'. Terus salamet kan. Ini penting, khol-khol orèng soleh, orèng soleh penting. Dhu napa tekka-tekka pas dhunnya masih kan di kopi tapi palang ka budina. Dhu napa, napa parlona kan? Napa parlona? Pangkat kan andi' kabbhi, dhunnya kan andi' kabbhi, saktè kan andi' kabbhi, wibawa kan andi' kabbhi, kekuatan andi' kabbhi. Ah, palang. Coba ka kuburan. Napa artèna mon calaka' to? Mangkana bâdâ fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ta' nyimpang dâri Allah, ta' nyimpang dâri Kanjeng Nabi, bâdâ gabungan orèng-orèng sè soleh. Di akhirat, dunya akhirat. Moga èparèngaghi bân Allah dâri kita sadhâjâ. Lah, nèka tata krama. Acampo bân orèng-orèng sè soleh, aulia-aulia, nèka tata krama. Kanjeng Nabi ketika Isra, ketika Isra Mi'raj Kanjeng Nabi nèka panggil bân Allah. Sadhâjâ malaikat Jibril jemput, sadhâjâ kendaraan bân Allah. Malaikat Jibril soro jemput. Isra Mi'raj. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, terros ka langngè'. Nèka Allah manggil Kanjeng Nabi, ajemput Kanjeng Nabi. Ajemput, ajemput, nèka. Nèka èpatemmo ghâllu, ta' pas ètemmonè bân Allah. Èpatemmo ghâllu bân para nabi-nabi sè laèn. Dhâddhi ngadhep bâdâ ka Allah, èpatemmo bân rèng-orèngnga Allah sè laèn. È langngè' nèka katemmo bân Nabi Yusuf, katemmo bân Nabi Musa, katemmo bân Nabi Ibrahim, nabi-nabi katemmo. Dhâddhi orèng entara ka Pangèran kodhu acampo ghâllu bân rèng-orèngnga Allah. Mending ora sakoran antar dhibi' nèka. Mangkana campo. Ada sholat tuh lah. Sholat, no. Udah an'amta 'alaihim, buru. Allahu Akbar, ruku. Allahu Akbar, sujud. Allahu Akbar, Muhammad. Pangèran, mohon nabi-nabi. Mending kok sakor nyolong-nyolong dhibi' ka Pangèran ghi, atemmo ghâllu bân rèng-orèng Allah. Mangkana bân Allah èparèngè rabbhi. Parèngè malaèkat. Mangkana bâdâ iman dâ' ka Allah, iman dâ' malaèkat, iman dâ' ka para nabi-nabi, iman dâ' ka. Atemmo ghâllu bân nabi-nabi. Turun nèka nèka. Bâdâ pertemuan nèka nèka. Yang kedua pertemuan mon Nabi Musa ètemmonè neng è, bâdâ pertemuan Nabi Musa neng è dhunnya. Kanjeng Nabi ètemmonè neng è, padâ bhâi ètemmo. Coma è Kanjeng lebbi istimewa sè Kanjeng Nabi Muhammad. Toronna dâ' ka bhumè Kanjeng Nabi, ngaladhinana ommat polè ka dhunnya nèka. Ngaladhina ommat, ngaladhina masyarakat polè, ngaladhina ommat hamba-hambana Allah. Apolonga polè bân hambana Allah. Nèka ta' langsung toron ka bâbâ. Ngaladhinana masyarakat, ngaladhina ommat, ngaladhina masyarakat, ommat, hamba-hambana Allah. Ta' pas langsung ngaladhinè, ta'. Dâremma nemmonè ghâllu para nabi-nabi polè. Katemmo polè bân Nabi Ibrahim, katemmo polè bân Nabi Musa, katemmo polè bân nabi-nabi, nabi-nabi. Buru toron dâ' ka ommat masyarakat dhunnya, ngaladhinè masyarakat. Padahal mon Kanjeng Nabi lebbi molja dâri nabi-nabi sè sabellunna. Ghi' nemmonè ka nabi-nabi. Nèka tata krama nèka. Nèka tèngka, nèka tata krama. Sallallahu alaihi wasallam. Kapangèranan kodhu apangghi bân rèng-orèngnga, toronna ka bâbâ apangghi bân orèng-orèng sè terdahulu. Polè, Nabi Ibrahim, Nabi sè lebbi ngadâ' nang è dhunnya ngadâ'. Nèka tata krama. Tata krama. Padâ bân santrè nèka molè ka masyarakat. Pon alim, alama, tèngghi, ya, pon alim, walaupun alim nga' napa, endi titel-titel nga' napa, dâ' masyarakat, ta' ollè dâ' mangadâ'. Kodhu ngormat dâ' ka tokoh-tokoh sè seppo bâdâ kassa'. Tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama. Kenapa? Karena lebbi ngadâ'. Kanjeng Nabi, Sayyidil Anbiya wal Mursalin, Ghi' kodhu nemmonè ka para nabi-nabi sè sabellunna. Nèka tata krama. Sallallahu ala Muhammad. Sabbhân sarombhân. Ngaladhinè hamba-hambana Allah, sabbhân sarombhân. Ngaladhinè ommat Muhammad, sabbhân sarombhân. Bâdâ tèngka, bâdâ tata krama. Karena sè aberri' nyawa Allah. Sè aberri' odi' nèka Allah. Sè andi' bhumè nèka Allah. Sè andi' manossa nèka Allah. Ini ngono rombhân. Nèka tata krama, ini penting. Karena hol mungkin ini termasuk nyambung. Makanya kiai-kiai kadang-kadang ngajhâri, habaib-habaib ngajhâri, jhâ' loppaè khususan-khususan, ila hadrati, hadrati, hadrati. Ulama nèka, aulia nèka, itu penting. Jhâ' loppa, ya. Karena misalnya, anu, anu ka Pangèran, oh, khususan ghâllu, jadi, kalau malah enak ghâllu. Isra Mi'raj kènè, oh, hadrati, hadrati, kiai anu, kiai anu, habib anu, anu, fuju nèka, anu, kabbhi. Rèng-orèngnga Allah. Tong-sèttong ghi, ka sadhâjâna ghi, ta' apal, langsung, ulama wali-wali. Sè bâdâ ponca bârâ', ponca tèmor, kabbhi, diberi dunya min masyariqil ardi ila magharibiha. Ya, langsung apal, batak kabbhi. Cabut, Fatihah nih, itu masalah. Padâ bân orèng toronan dâ' ka assalamualaikum, assalamualaikum nèka, kan nggak manossa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marè Allahu Akbar, toronan katemmo bân manossa, jhâ' dhuli katemmo bân manossa. Pangghi' rèng-orèng marè dâri Allah, pangghi' ghâllu rèng-orèng Allah. Bârâmma? Tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatul lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Kanjeng Nabi ghâllu, jhâ' dhuli apolong bân manossa ghâllu. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Asyhadu an la ilaha, ya, nyarè polè syahadat, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan, Allahumma shalli ala Muhammad, ya, nyarè. Sampè' fil alamin ini. Buru ka manossa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, katemmo bân orèng. Assalamualaikum warahmatullahi. Napa salam? Aberri' kasalameddhân. Napa salam? Penghormatan. Napa salam? Aberri' kedamaian. Napa salam? Aberri' kesejahteraan. Jhâ' kor-sakor aberri' kesejahteraan. Katemmo ghâllu ka sè andi'. Katemmo ka rèng-orèng ghâllu. Buru aberri' kedamaian, kesejahteraan. Mon terros sampè' ka akhèrat duwâna. Ya, tahiyat. Nemmonè ghâllu sè langsung, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Assalamualaikum warahmatullahi. Kan mon manossa. Sanèka jhughân, tahiyat awal, mon jâgâ polè, "Assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan rasulullah." Para Kanjeng Nabi, buru jâgâ polè, "Allahu Akbar." Ngadhep polè ka Allah nèka. Sanèka ngadhep ka Allah, ka manossa. Jhâ' nyèngghâ dâri rèng-orèng Allah. Pas ngambuwâghi bâ'-abâ'na dhibi', ta' abhârengnga bân beliau-beliau. Jhâ' lamon. Iblis nèka endâ' ka Allah. Tapè ta' endâ' ka rèng-orèngnga Ghustè Allah. Bentar, bentar. Ini penting ya, depan ya, tak. Iblis ya, jhâ' padâ makhluk karè lo. Arè mèyang. Ini karè mèyang, bânnè manossa. Kaulâ tan-tarètan nèka. Kaulâ tan-tarètan nèka manossa. Palèng mapanna manossa, Kanjeng Nabi. Kaulâ tan-tarètan manossa. Saèdhâ manossa palèng mapanna manossa, Kanjeng Nabi. Engkaulah manusia, manusia yang paling manusia, yang mengerti manusia, manusia yang berakhlak manusia. Manusia nih. Mon nyalèyan orèng, manossa napa bhunten? Amin. Ta' manossa. Penghinaan orèng? Ta' manossa. Ta' manossa. Ngèco'? Ta' manossa. Ta' manossa nèko. Kaluar. Abâ' ta' neng-ennengngè, abâ' ta' nobui. Nyèngghâ mon kaluar. Zalim? Ta' manossa. Ta' manossa. Ngèco'? Ta' manossa. Ta' manossa nèko. Tamak? Merampok? Korupsi? Menghina? Kaulâ tarètan ajâgâ bâ' dhibi', kan dhâddhi manossa mapan, pon. Mon manossa mastè arghâi manossa. Mon manossa mastè ngangkat dârâjhâddhâ. Mon manossa mastè ajâgâ, padâ salèng ajâgâ. Manossa nèka. Mon pas karena Allah, dhâddhi rèka sè kodhu, rèka, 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 wan. Manossa bârâmma? Menghargai manossa. Tama' kèbân, ya, Pak? Èngghi. Èngghi. Dengki sèpatta? Sèpatta? Sombong sèpatta? Bânnè manossa tadi, mon sombong sèpatta sè bânnè iblis. Dengki. Tama'. Sallallahu alaihi wasallam. Mon ta' ghâmpang dhâddhi insan, ya, ki? Sallallahu alaihi wasallam. Insan, maknana insan apa? Manossa. Basyar, manossa. Nas, manossa. Mon nas, bangsa manusia. Mon basyar nèka, padahal ngakan, ngènom ka pasar, insan, kan bâdâ insan, insan kamil, insan kamil. Insan kamil, tingkat-tingkat, kamil tingkat SD. Ibtidaiyah kamil tingkat sanawiyah, ibtidaiyah, sanawiyah, SMP terros, kamil, tingkat kamil, kamil puncak. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, mon terro nèng ka manossa, Kanjeng Nabi bhâsa dhika, manossa sè palèng manossa, ghâruwa. Menghargai manusia, mengangkat derajatnya manusia, menghormat manusia, ajâgâ manossa, menyayangi manossa. Manossa. Mula nang cekik tokol, traktor. Ini manossa, ini. Percaka. Manossa ini kan menyayangi manusia, menghargai manusia. Ini manossa. Èpanyaman dhâddhi manossa, kalowar. Ini bânnèyan ini. Sallallahu alaihi wasallam. Bani Adam, qad karramna Bani Adam. Ini jâgâ, ini manossa. Sallallahu alaihi Muhammad. Moga-moga manfaat. Moga barakah. Nèka na' kana', sè na' jâgâ mudah-mudahan palebur ka orèng soleh, palebur. Ollè dhâddhi manossa, ollè dhâddhi manossa. Manossa tidak salah pergaulan, ampon. Bu ta' tao jâ' dina po, ta' tao jâ' napa, pon, malu galudu. Oh. Dina sapa, dina orèng ta' tao. Dina naghârâ, dina ra'yat ta' tao, dina tatangghâ, dina ta' tao, kok nengko ghânèka. Can orèng lambâ'. Ma' ta' noro' lambingnga lambâ'. Dhâddhi orèng sè manfaat. Diberkati nèka manossa sadhâjâ sè bâdâ Indonesia nèka, berkati orèng sè manfaat. Amin, amin. Duwâ'aghi Indonesia nèka kodhu duwâ'aghi, karena bhâkal èkennengngè na' poto, na' poto kodhu tarètan kabbhi. Jhâ' macem, ya Allah, Indonesia patoron adab nèka, jhâ' macem nèka. Kan karena na' poto lè. Nèng perkara ajunan sampè' na' poto. Jhâ' mojiyân jhubâ' nèka. Mon jhubâ'-jhubâ', segghut jhubâ' lèsan segghut cangka bâlâcca nèka parlo. Salamet sambi nèka. Parlo nèka salamet, endi' nyolo'è salamet. Penting nèka. Penting nèka. Bèrè sè kakanan molo kalau salamet. Polè, kalau tidak ada rosak, nyo'on salamet ka Allah. Salamet. Bisa ngibâ ka naraka nèka. Terselamet. Amin. Sadhâjâ selalu èparèngana lebur ka orèng-orèng Allah. Amin. Èparèngana lebur ka orèng-orèng Allah. Amin. Selalu bâdâ è gabungan orèng-orèng Allah. Amin. Sana' poto sebelum si jejjhâ. Bâdâ è gabungan orèng-orèng Allah. Amin. Orèng-orèng Rasulullah. Sana' poto sebelum si jejjhâ. Sebelum si jejjhâ. Abâ' na' poto kabbhi. Sallallahu ala Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika, ya Syamsun anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirul ghali, anta misbahus suduri, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Alimus sirri wal akhfa. Mustajibud da'wati. Rabbi arhamna jami'an. Bi jami'is shalihati. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Amin. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, benar moga barokahna Kanjeng Nabi, barokahna daripada wali Allah, barokahna daripada sadhâjâ wali-wali Allah, barokahna wali Allah, Guru Besar Kiai Haji Muhammad Anwar, malar moga sè hadir sadhâjâna sapora nèko, ya Allah. Malar moga ollè rahmat panjhennengngan, ya Allah. Malar moga ollè barokahna daripada Kanjeng Nabi, barokahna daripada sadhâjâ wali-wali, khususan wali-wali sè Situbondo, sè paraman, bân barokahna daripada Kiai Haji Muhammad Anwar. Malar moga sè andi' otang èpapolè oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moga sè atèna keddhâ èpabersè oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moga sè ta' semma' ka Kanjeng Nabi bisa semma' ka Kanjeng Nabi. Malar moga sè ta' dâpa' ka Haramain èpadâpa' oleh Allah ka Haramain. Malar moga sè ghi' ta' ziarah ka Kanjeng Nabi èparèngè rajhekkè bisa ziarah ka Kanjeng Nabi. Malar moga sè belum mimpi Rasulullah bisa mimpi Rasulullah. Sè belum mimpi Rasulullah bisa mimpi Rasulullah. Yang belum mimpi Rasulullah bisa mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyya qulutun salihah wa ala ma nawa salafus salihun wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bisirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب